Governu kontinua tau atensaun ba dezenvolvimentu desportiva, liuliu dezenvolve boksista timoroan sira. Lia hirak ne'e hato'o husi Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, ba jornalista sira, relasiona ho intervensaun deputadu sira iha plenária Parlamentu Nasionál, segunda-feira ne'e. Nia dehan, governu presiza tau atensaun ba dezenvolvimentu desportiva hotu, husi modalidade oioin ne'ebé iha, tanba timoroan balun hahú hatudu ona prestasaun di'ak. No nia parte apresia ho Delio Mouzinho, ne'ebé halo esforsu tomak, hatudu ona prestasaun di'ak hodi hamorin Timor-Leste nia naran iha mundu internasionál. Nia ba tuir kompetisaun, la'ós amatir, no la'ós hanesan boksista profisionál, maibé nia konsege hetan prestasaun ne'ebé di'ak tebes iha ring leten. Ho Delio nia prestasaun ne'ebé iha, bele motiva liután joven no boksista sira seluk, inklui modalidade desportiva sira seluk, atu la'o tuir. Timor-Leste sai hanesan nasaun ida, entaun presiza dezenvolve didi'ak kapasidade talentu iha modalidade hotu ne'ebé iha, kria espasu hodi ba kompete iha nivel rejionál no internasionál. Atensaun ba dezenvolvimentu desportivu hotu-hotu husi modalidade oioin ita presiza tau atensaun, ya, husi Ministru Juventude no Desportu ninian, Arte no Kultura, mak kompetente ba ida-ne'e, maibé hakarak apresia ita-nia maun-alin Delio, ne'ebé husi esforsu tomak ninian halo através de kompetisaun la'ós amatir, mós la'ós profisionál, maibé nia konsege foti nia, leva nia, i agora tan nia hetan tan prestasaun ida di'ak. Ita espera katak entidades relevantes sira, liuliu ministériu i setór ida-ne'e, atu tau atensaun para depois kontinua motiva ho Delio ninia prestasaun ne'ebé nia hatudu, motiva tan mós boksista sira seluk, motiva tan modalidade desportivu sira seluk tan atu katak sin, Timor agora hanesan nasaun ona, se ita dezenvolve didi'ak kapasidade, talentu desportivu iha setór hotu-hotu, modalidade hotu-hotu ninian, ita iha espasu atu bele kompete nivel rejionál, mós nivel internasionál, hanesan maka ita-nia maun-alin Delio hatudu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.